Mauri ora tamariki mā, ko Tama ahau. Tamara! Nau mai ki te wāhanga o Warara! Tamara, anei he panana. Ooh! Hoi anō tātou mā, he aha te raruraru o Tamara i tēnei rangi? Auē, taukuri e Tamara, te āhua nei he mākū o tōkena. Āe, Tama, mōhio koe hea ai. Kāo Tamara, hoi anō tātou mā, anei ētahi rongoā. Ki te mākū ōu tōkena, kaua e māharahara, tukuna mā te hau o tōkena e whakamaroke. Whakamahia rānei i te mihini whakamaroke makawe. Whakamahia rānei i te ngarungaru. Wararā! Kua maroke! Nō reira tātou mā, arā ngā rongoa motuhake nei! Kei te pēhea koe ināianei, Tamara? Kei te pai au ināianei, Tama. He aha ai? Nā te mea. Pēhea koe ināianei, Tamara? Kei te pai au ināianei, Tama. He aha ai? Nā te mea. Hoi anō, kua mutu ngā mahi i tēnei rangi, kua tō te rā. Wārara! Kua tō te rā. Wārara! Ko Tama ahau. Tamara! Mā te wā! 1, 2, 3, 4.